26 тамыздан бастап. Орындарыңыздан тұрыңыздар, сот келе жатыр. Бибінұрдың сіз бізде ме? Сол үсті мен ұлам. Қатыгездікке қарсы тұрып. Басқаларынан да сұрашы, кім не көрген екен? Сен араласты ол бұған. Араласты! Жақсылық пен жамандықтың ара жігін ажыратқан. Сүнтеме беруден бас тартуға сондай-ақ адвокат ауыстыруға құқылысыз. Сот сенің атыңа сөйлеп мүддеңді қорғағанын қалайсың ба? Ар сотының жақтаушысы. Әншіні қалай өз қолымен өлтірген өз көзімен көрмейміз. Құрметті сот, құрметті алқабилер, күдікті қылмыс орын алған мекенжайдағы бейне бақылау камераларына түсіп алған. Қызымен полиция шақырамын. Жандаста, мен іздейтіндер бар. Қазақстан арнасында. Маған басқа адвокат керек. Зере Асанқызы, кабинетті босатуыңызды сұраймын. Тұсаукесер. Әділ Зере.